Tata, siphethe spice up. Funeka uhambe. Mana phaa kula wardrobe yam. Uzafika phaya kukho ichef, ne? Ndiqhinile phaa ichef. Phaa kulaa chef ngaphakathi, ne? Kukho iphetshana elimhlophe endigqume ngalo isitshixo esi, ne? Uhambe emveni koko, ne? Uye phaa ewardrobe. Uvule phaa ewardrobe ngathi sitshixo ukuvule kwenye wardrobe, uphinde uvule kwenye wardrobe, ne? Uzafika phaa ewardrobe ngaphakathi. Kukho incwadana lena isetyenziswa nguNozenzile eBhayibhile. Ndiva nqebana, ne? Uvule phaa utyhile uzabona kukho esinye isitshixo phaa. Emveni koko uhambe uye phaa kulaa clank, neclank leli lisedani lo, ne? Phaa kulaa clank ikhona phaa phantsi kweclank kwifele phaa lebhokhwe, ne? Phaa elaa fele lebhokhwe phaa xa ulivulayo ngqambana uzafika kukho esinye isitshixo, yabo, ne? Ukhuphe esaa sitshixo ngqambana phaa, ne? Uthatha esaa sitshixo uyovula phaa eklankini yam, phaa kule clank yam phaa kwaphela elumini. Uvule ngasaa sitshixo inyani. Uzafika uvula kwakho phaa eklankini ngaphakathi kukho isihlangu esemnyama ngqambana phaa, ne? Isihlangu semnyama phaa ngaphakathi ngqambana kukho ikawusi, ne? Uzafika kukho esinye isitshixo phaa mntanam, ne? Uthathe sona ngqambana esesitshixo, ne? Uyovula ngaso ke ngoku ibhim le bhim kaNozenzile. Phaa ebhimini kaNozenzile ufika kukho enye iklangana encinci phaa, kukho iqhaga lapha ecaleni ekoneni. Kodwa ikhona nalo letyesana encinci apha. Uthathe yona iqhaga esitshixwana uvule eli sitshixo sincinci. Siphaa ispice kamntana. Oh, uliqolo tata, iqolo. Uwo, qo. Niyaba ngqambana. Niyaba. Ngeke nduzibeke kakuhle. Zini le.